күнүнэн эфиргэ Саха сири информационнай биэриини көрөҕүт студияҕа Виктория Готовцева үлэлиибин бүгүҥҥү биэриигэ. Уһук Илин 2030 сылга диэри сайдыытын стратегията дьон олоҕун тупсарыыга туһуланыахтаах. Президент Уһук Илиҥҥэ боломуочуйалаах Юрий Трутнев сэбиэт мунньаҕын тэрийдэ. Кыра дохуоттаах дьон социальнай сөбүлүгүнэн туһанар. Быйыл Саха сиригэр 2200-тэн тахса дуогабар түһэрсиллиэхтээх. Бүгүн Бишкек куоракка тустууга Азия чемпионатыгар Таджикистан былааҕын көмүскүүр саха бөҕөстөрө көбүөргэ тахсыахтара. Уһук Илин 2030 сылга диэри сайдыытын стратегиятын мантан сайын билиһиннэриэхтэрэ. Бу, бастатан туран, дьон олоҕун-дьаһаҕын тупсарыыга туһуланыахтаах диэн Президент Уһук Илиҥҥэ боломуочуйалааҕа Юрий Трутнев сэбиэт мунньаҕар бэлиэтээтэ. Дойду аҕа баһылыгын дьаһалынан Уһук Илин 2026-30 сылга сайдыытын стратегиятын атырдьах ыйыгар диэри бигэргэтэн бэлэмниэхтээхпит диэн эттэ. Итиэннэ бу иннинээҕи стратегия көмөтүнэн ситиһиллибит үлэни отчуоттаата. Ол курдук уон сыл инвестициялааһын түмүгэр Уһук Илин сүрүн хапытаала 286% улаатан, дойду үрдүнэн орто көрдөрүүнү куоһарбыт. Оҥорон таһаарыы, тутуу үлэтэ лаппа үрдээбит, онон регионнар дохуоттара икки бүктэн тахса улаатта диэн Трутнев бэлиэтиир. Кыра дохуоттаах дьон социальнай сөбүлэҥ түһэрсэн, үп-харчы киллэринэллэр, дьоҕус урбааҥҥа ылсарга уонна дьиэтээҕи хаһаайыстыбаны тэринэргэ 500 тыһыынча бэриллэр. Ону таһынан үлэни буларга уонна олох уустук кэмин аһарарга, үлэни буларга көмө көрүллэр. Быйыл Саха сиригэр 2200-тэн тахса социальнай сөбүлэҥ түһэрсиллиэхтээх, ол иһигэр Дьокуускайга 689 дуогабар ууруллуохтаах. Оттон бу сылтан анал байыаннай дьайыыттан эргиллибиттэр дьарыктаах буолуу кииннэригэр үлэни көрдүүр диэн учуоттаммыт буоллахтарына, кинилэр дохуоттарын кээмэйэ ааҕыллыбакка, социальнай сөбүлэҥ тосхолугар кытталлар. Ону таһынан бу сылтан сылаас дьиэ диэн саҥа хайысха эбилиннэ. Ол курдук олох уустук балаһыанньатыгар түбэспит дьиэ кэргэн уонна социально опасный балаһыанньаҕа түбэспит дьиэ кэргэн. Бу икки категория киирэллэр. Суммата биоһун тыһыынчаҕа дылы. Кини оһоҕунан оттуллар дьиэлээх буоллаҕына, оһоҕун өрөмүөннэтиэн эбэтэр уларытыан сөп. Бу рекомендательнай суругу биэрэр баһарнай хамыыйа. Сунтаарга Новай совхоз сымыыта ырыына кэмнигэр чэпчэки сыанаҕа атыыламмытыгар дьон-сэргэ хамаҕатык ылла. Манна халыҥ уочарат туһунан социальнай ситиминэн тарҕанна. Бүгүн эмиэ атыы сэрсиэрдэттэн саҕаланна. Сунтаары атаҕар турарбыта табаҕалаах сымыыппыт бүгүн эмиэ атыыланар буолла. Маныаха оттон бу массыына кэлэ илигиттэн даҕаны халыҥ уочарат турар уонна оттон манна сыаната хас эбитий ону билсиэҕиҥ. Сымыыт сыаната хас эбитий манна? Ото чэпчэки маҕаһыын кэннинээҕэр. Аха, төһөннө? Үс мөһөк батта. Биирдэ Аха, үс мөһөк атыланар. Ол иһин ону кэтэһэн турабыт. Икки мөһөөгүнэн игин буллаҕа. Онтон маҕаһыыҥҥа хаһыйыммыт? Ото икки мөһөөгүнэн тэпчики бар. Биэс мөһөөк, төрт мөһөөк биэҕин. Сөп. Онтон хас сымыытыылаар тураҕын? Үс ячейка. Аха. Онну төһө эрхигин ону? Биирий. Дьон-сэргэ удамыр сыаналаах бородууктаны атыылаһарга олус көхтөөхтүк кыттан хастыы да дьааһыгынан тиэйэн ыллылар. Биир ящик булан үстүгэ чалта болар. Ол була бу бияга тыһыр дьон олор дьоҥҥо аһара үчүгэй бу кыра пенсиялаахпыт онон бу манны биэрэллэрэ кэлэн атыылылар бияга үчүгэй кинилэргэ махтал буоллун. Атыы-эргиэн саамай үгэннээн турар кэмигэр ветеринария сулууспатын үлэһиттэрэ бэрэбиэркэни ыыттылар. Хомойуох иһин, чэпчэки диэн ааттаан атыылыыр дьон бородууксуйаларын хаачыстыбатын туоһулуур докумуоннара суох буолан биэрдэ. Согласно закону о защите прав потребителей, любой покупатель может спрашивать документы на продаваемую продукцию животного происхождения. Ветеринарная служба заботится о здоровье граждан своих, и поэтому будьте внимательны. В наше время, когда это, есть инфекционные болезни, ага, опасные для человека и животных. Хаачыстыбата биллибэт ветеринарнай көҥүлэ суох бородууктаны атыылаһыы доруобуйаҕа кутталлаах, холобура бэҕэһээ атыыласпыт дьон баҕалаах сымыыт туора сыттааҕын туһунан эттилэр. Биһиги күн ахсын сиир сымыыппыт оттон хас биирдии маҕаһыыҥҥа атыыланар. Бу холобура бу маҕаһыыҥҥа биир ячейка бу кугас сымыыт түөрт мөһөөк биэһон солкуобайга тэҥнэһэр уонна оттон бу мөһөөк биэһон солкуобайынан бу дьон чэпчэкигэ атыылыыллар эбит уонна оттон бу хас биирдии киһиэхэ этиэх маарабын холобура маннык дөкүмүөннээх уонна анал бэрибиэркэни ааспыт бородууктаны эрэ сиэҥ. Ньургуяна Григорьева, Герман Иванов, Радомир Сергеев, Сунтаар. Иван Чараев аатынан аудиовизуальнай нэһилиэстибэ национальнай киинэ 30 сылын бэлиэтиир. 1996 сыллаахха Саха Республикатын бастакы президенэ Михаил Николаев дьаһалынан тэриллибит ааспыты харыстыыр, үйэтитэр, билигин баары көрдөрөр, инникини кэрэһэлиир киин үбүлүөйдээх сылын бэлиэтиир. Төрүттээччинэн биллэр кинематографистар Иван Жараев уонна Виссарион Томскай буолаллар. Кинилэр Уһук Илин эрэгийиэнигэр соҕотох архыыбынай тэрилтэни оҥорон, Саха сирин омуктарын устуоруйатын, култууратын, олоҕун-дьаһаҕын харыстыырга улахан үлэни саҕалаабыттара. Киин пуондатыгар 1925 сыллартан ыла 5 тыһыынчаттан тахса киинэ, видео докумуоннара хараллар. Арассыыйа киин куоратыгар баар киинэ, хаартыска архыыптарын кытары Госфильмфонд уонна да атын федеральнай, өрөспүүбүлүкэ суолталаах тэрилтэлэри кытта ыкса үлэлиир. Үһүс төгүлүн биллэриллибит Олоҥхо уон сылыгар былааннанар тэрээһиннэри стратегическай сессия кыттыылаахтара дьүүллэстилэр. Олоҥхо аан дойдутааҕы ЮНЕСКО шедевринэн биллэриллибитэ сүүрбэ сылтан орто, онон бу кэм устата ситиһиллибит сыалы-соругу дьүүллэһэргэ, ыытыллыбыт үлэ түмүгүн таһаарарга билигин тоҕоостоох кэм диэн бырабыыталыстыба бэрэссэдээтэлин солбуйааччы Сергей Местников бэлиэтээтэ. Итиэннэ судаарыстыба таһымыгар киэҥ далааһыннаах үлэ ыытылынна диэн эбэн эттэ. Сессияҕа араас эйгэттэн экспертэр, исписэлиистэр түмсэн, олоҥхо инники сылларга сайдыытын былаанын торумнаатылар. Тэрээһин былаана бу сыл бастакы аҥарыгар бигэргэниэхтээх. Манна культура эйгэтиттэн буолбакка, үөрэх эйгэтиттэн, предпринимательство, туризм эйгэтиттэн, креативнай индустрия эйгэтиттэн, саҥа сыыппара эйгэтин эйгэтиттэн специалистэр кэлэннэр биһиги олоҥхобут уонна төрүт культурабыт инники уон сылга хайдах сайдыахтааҕын туһунан дьүүллэһиэхтэрэ. Ол курдук бу кинилэр этиилэрин биһиги түмэммит, бэйэбит былааммытыгар киллэриэхпит уонна уон сыл устата ону олоххо киллэрэргэ дьулуһуохпут. Космонавтика күнүн көрсө историческай түгэни Нам улууһугар бэлиэтииллэр Максим Аммосов аатынан Саха Өрөспүүбүлүкэтин судаарыстыбаннаһын устуоруйатын түмэлигэр куйаарга сыһыаннаах быыстапка турда. Олор истэригэр космонавтары, авиацияҕа сыһыаннаах Сэбиэскэй Союз дьоруойдарын кытта суруйсубут Николай Бочкарев суруктара эмиэ бааллар. Түмэл быыстапкатын корреспондеммыт Нюргиана Романова көрдө. Космонавтика 65 сылын көрсө кэпсиир-ипсиир матырыйааллартан биирдэстэрэ Сэбиэскэй Союз геройдарын, генераллары, авиация маршалларын тыыннаах суруктара. Бөтүҥ олохтооҕо Николай Бочкарев түөрт дьоруойдаах Уус Алдан Тандатыттан төрүттээх. Сэбиэскэй кэм оҕото оскуолаҕа үөрэнэр сылларыгар улуу дьону кытта суруйсубут суруктарын бэрт кичэллээхтик ууруна сылдьар. Бу Калинин диэн Московскай военный округ командующая генерал-полковник ыыппыт суруга. Суруйбут суруктарбар эппиэттээбиттэрэ холобура бу Алексей Алексеевич Епишев диэн военно-политическое управление начальнига этэ Советский Союз кини генерал армии Советский Союз геройа суруга быһыйдьар. Основном төрөөбүт күннэрин игин түбэһиннэриммин уонна тен биллэр даталарга бу Өктөөбүр революциятын хас эрэ сыла диэн Советская армия хас эрэ сылынан диэн уонна календарь воина диэн кинигэ баар буолар этэ чолорго ол кинигэҕэ ханнык генераллар ханнык маршаллар хаһыс чыһылаҕа төрөөбүттэрэ хас саастарын туолаллара барыта баар буолар этэ ыйдарынан ол онон көрөммүн бу кинилэргэ сурук ыытар этим Николай Семенович мин туох да учуутал да историк да буолбатахпын диир. Олоҕун тухары тыа сирин сайдыытыгар үлэлэспит киһи сүгүрүйэр дьонун туһунан билэрэ, кэпсиирэ элбэх. Уоннаттан биир саамай туох диэн бу космонавтикаҕа сыһыаннаах Георгий Тимофеевич Береговой бэйэтэ автографтаах хаартыската ыытыллыбыта. Онтон түмэл биир муннугар куйаарга сыһыаннаах быыстапка турда. Юрий Гагарин космоска көтүөн иннинэ аан бастаан кимнээх көппүттэрий? Манна бу Кырачааннар космоска сыһыаннааҕы барытын сэргииллэр. Манна Николай Атласов аатынан оҕо искусствотын оскуолатын үөрэнээччилэрин уруһуйдара, хатырык коллекционера Владимир Шелковников муспут значоктара, Кэрэчээнэ оҕо сайдар киинин иитиллээччилэрин оҥоһуктара турдулар. Маны сэргэ түмэл сэбиэдиссэйэ Александр Кириллин оҥорбут куйаарга сыһыаннаах тылдьыта кэлбит дьон сэҥээриитин ылар. Ньуччалыы вселенная диэни биһи модун эр соҕотох олоҥхо туох диэн этэр эбиппит. Кистэлэҥэ биллибэт киҥкиниир киэҥ куйаар киэлитэ диир эбиппит. Онтон ити галактика диэн ааттанары Млечный путь диэн ааттыырым Млечный путь буола халлаан сиигэ диэн эбит. Бу күннэргэ үөрэнээччилэр истэригэр улуустааҕы көтөр аалы көтүтүү күрэҕэ ыытыллыаҕа. Бастыҥ үлэлэр түмэлгэ туран дьон-сэргэ көрүүтүгэр тахсыахтара. Нюргана Романова, Иннокентий Кировшапкин, Нам улууһа. Илии сылааһа волонтердар хамсааһыннара байыастары байыаннай кэмпилиэгинэн хааччыйары салҕыыр. Волонтердар өрөспүүбүлүкэ ийэлэрэ байыаннай дьайыы буола турар сиригэр сылдьар уолаттарга көстүүмнэри, бэргэһэлэри уонна да атын таҥаһы-сабы барытын тигэллэр. Сакааһы тутар уонна туттарар отдел күн аайы уонтан тахса уоппускалаахтары, дуогабардаах саллааттары уонна байыаннай дьайыы бэтэрээннэрин кытта үлэлиир. Аҕыйах күн иһигэр саҥа кэмпилиэктэр тигиллэн, сакаасчыкка бэриллэр. Дьокуускайдааҕы цехтан ураты өрөспүүбүлүкэ үрдүнэн өссө 14 филиал үлэлиир. Орто Халыматааҕы инбэлииттэр уопсастыбаларыгар доруобуйатыгар хааччахтаах 105 тахса киһи учуокка турар. Манна култуура уонна спорт бэстибээлэ быйыл төрдүс төгүлүн ыытыллан нэһилиэктэртэн итиэннэ Орто Халыма куоратыттан хамаандалары түмтэ. Кыттааччылар корнхолл, дартс, хабылык, онтон да атын уон көрүҥҥэ күрэхтэстилэр. Оттон иккис күҥҥэ астаан аҕалбыт минньигэс бүлүүделэрин дьүүллүүр сүбэҕэ таһаардылар, караокенан дуэттаан ыллаатылар. Түмүккэ Орто Халыма куоратын хамаандата кыайыылааҕынан таҕыста, сылгы ыытар иккис, Налимскай үһүс миэстэ буоллулар. Бэстибээл түмүгүнэн аны сайын Дьокуускайга ыытыллыахтаах адаптивнай көрүҥнэргэ Дьулуур спартакиадаҕа сүүмэрдээһин буолуоҕа. Биһиги нэһилиэкпититтэн алта киһи кэлэ сылдьар. Бу спартакиада уопсайынан биһиэхэ бырааһынньык буолар. Бу инбэлииттэр буоллахпыт дээ, ол иһин эрдэ бэлэмнэнэн, эрдэмтэннэн кэлэммит, дьэ бу уота манна кэлэн сүөбааты көрсүһэн, күрэхтэһэн, дуоһуйан барабыт. Хабылык хаамыска саамай тугум, онно күрэхтэһэбин. Туохха оонньотоллор, туохха күрэхтэһиннэрэллэр, онно күрэхтэһэбин. Бүгүн күнүс икки чаастан Бишкек куоракка тустууга Азия чемпионатыгар Аял Белолюбскай уонна Виктор Рассадин көбүөргэ тахсыахтара. Спортивнай суруналыыс Николай Бестинов иһитиннэрбитинэн, Аял ыйааһына 56 киилэ 700 граммы көрдөрдө. Оттон Виктор арый да ыарырҕатта, иккитэ ыйааһыннанна. Ол курдук 100 грамм хаалбытын салгыы түһэрэн, ыйааһыны бүтэһик киһинэн ааста. Күрэхтэһии 5000 көрөөччүнү батарар Жаштык аренатыгар ыытыллар. Рассадин А көбүөргэ сэттис пааранан, Белолюбскай Б көбүөргэ 13 пааранан тустуохтара. Азия чемпионатын хаамыытын суруналыыстар Николай Бестинов уонна Александр Посельскай кэтииллэр. Тимур Очиртулга. А, бу. Батхуя. Быйылгы Еригин чемпиона. Уота бите баалар. Бу биир аял Белолюбскай атытер бар. Онтон Тимур тылга Виктор Садин атытыгар бар. Иккиэн бастакы круга астахтарына монголлары көсөллөр, Монголия лидердэрин Күнүскү сонуммут итинник, аныгыскы эфиргэ көрсүөххэ диэри.